colors of the earth, colors of the earth. Take your flag and stick it where you like. I'm reaching higher. Oh, darling, and if you think the planet's grip can hold me back, I am a rocket. There's no way you can stop me if you try. I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say au revoir, baby. I was made for the stars. Listen to my voice, listen to my voice. Coming Dapat dito pa lang sumakay na. Kasama na tong gulong. Kasama na. Pinuro ko. Hi guys! Ano, sakay ka na. Yung anak mo. Sakay ka na mong. Sakay ka na mong. Mahuk ko. Oo lang, gas ko ba? Oo, gas. Ooh. Alright guys.
Ano, master? Huwag mo na anuhin yung akin. Naninilapya. Ah, sige. Uy, may huli agad. Kala ko may huli agad. Hawakan mo, wag mo. Hindi makailong. Sinasandal mo. Puta, goodbye ka dyan. Tanawang na lang talaga din naman. Baka sabihin mamaya, wala na akong bingwi. Sumabit? Sabi ba, ilayo niya konti. Sasabit talaga yan. Mag-beating weight ka, ano? Mamaya. Yung hipon, mas maganda hipon. Ayun nga, may hipon dyan eh. Dami eh. Ito na, ginagawa na nga eh. Ilayo mo. Ano, plastic. Meron yan. Laban mo. Laban ba? Ilayo mo. Plastic lang yan. Oo, di ba? Koko. Hindi. Tingin. Ayun na. Ayan, tako po yan. Oo, yung mali. Picture. Hipon dito, mas maganda. Nakagat nga lang maliit. Tanggal. Sayang. Saka pa eh, hindi ko matiming yan eh. Nahuli na. Maliit. Ayan o. Oh, paldo. Tiba-tiba malulupa. Bakokey. Hindi ba ko? Ibang isda yan. Bakokey yan. Maliit ano. Hindi nga, dilaw yun eh. Kaya nga, maliit pa eh. Yan, tignan mo naman. Tagalin mo yung dilaw, tignan mo maigi. Bakoko yan, yung paborito mo. Tingin. No. Ayungin pa lang yan. Ayun. Kasi Pulso. maliit na naman. Oh, butas. Paksiw. Meron na naman ah. Malupit. Maliit dito yan. Punta ka na mga wala pa isang maliit. Paksiw din yan, ah. Isa pa makahuli kang balihin ko na yan. Napikon ka. Tangina, wala ang putang. Yan. Malaki-laki yan. Konti. Kunti lang. Kunti nga lang. Same size ah. Pare-pareho, ah. Paksiw talaga yan. Sa sukat ah. May papaksiwin tayo. Siyo. Prismark. Kole. Rescue ko lang. Halok, halok. Butiti ata. Hindi. Kalubing. Lumagyan na ng konti ah. Ganda lang. Tingin. Medyo malaki na yan. Para sa kayo ng tatay mo. Makukuha pa yung tatay mo. Bakok. Oo. Ayos mo ito. Dalawa. 2 pieces. Sa loob. Ang napakaangas dyan. Ito ang pinakamalipit. Look! Napakaangas! 2 pieces. Gasan natin. Wag na. Sayang. Sayang pag dinugasan. Tanggalin mo na. Ay pa yan yung drug. Utang ina. Ayun din, ang cute din, ah. Napakaangas! Ang cute din, eh, ah. Nilito ba ko no? Uy, ano yun ah? Diyan lang. Baka mga baby pa.